Me llamo Isabel, y aunque en mi pueblo nadie grita mi nombre, cuando lo dicen, lo hacen como si se tratara de una promesa a medias. Vivo en la Dehesa del Silencio, una finca antigua al sur de Castilla-La Mancha, donde las encinas crecen torcidas por el viento y el polvo se mete entre los pliegues de la ropa, como el recuerdo de un sueño que no se termina de contar. Mi vida es tranquila. Desde que mi madre murió, me ocupo de todo lo que puedo. Ayudo a mi padre, don Hilario, un hombre de manos secas y espalda recta, que cuida la viña como quien cuida una herida, con amor y cautela. Me encargo de la cocina, reparto el agua entre los trabajadores, mantengo el porche limpio, y de vez en cuando, salgo a caminar descalza por el campo, solo para sentir que aún pertenezco a esta tierra. Dicen que tengo cuerpo de ciudad, pero mis pies conocen cada piedra del camino. Mis piernas, morenas por el sol, han aprendido a convivir con el calor y la sed. Llevo el cabello largo, de un castaño oscuro casi negro, y casi siempre lo recojo en una trenza suelta que cae sobre mi hombro. En verano, mi piel huele a lavanda y pan recién hecho. Ese sábado, el cielo estaba tan claro que dolía mirarlo. El calor bajaba en oleadas desde las tejas calientes del tejado. 6 jornaleros trabajaban desde el amanecer en la cosecha del tempranillo. Los había contratado mi padre. Cada uno venía de un rincón distinto del país. Hombres duros, de manos curtidas y silencios largos. Asterisco Bruno, el más grande, de rostro serio y voz profunda. Asterisco Tomás, joven, elocuente, con una risa que parecía saberse todos los secretos. Asterisco Iván, de mirada lenta, con silencios que hablaban. Asterisco Julén, atento, algo distraído, pero con alma tierna. Asterisco Saúl, de modales elegantes, con ojos curiosos. Asterisco Mateo, delgado, ágil, con un humor que no descansaba. Mi padre me pidió que bajara al viñedo con pan, agua fresca del pozo y un poco de aceite de oliva. Lo había hecho muchas veces, pero ese día, al abrir el armario, no me vestí como siempre. Elegí una falda de lino azul muy claro, que bailaba con cada paso. Una blusa blanca de algodón, sin mangas, que dejaba al descubierto mis hombros. No llevaba sujetador. No era por provocación. Era por calor. Porque el cuerpo también necesita respirar. En los pies, unas sandalias de piel vieja, suaves, casi invisibles. Me recogí el cabello en una trenza suelta, y al cuello me colgué la medalla de mi madre, una pequeña cruz de plata desgastada. Tomé la cesta con las 2 manos y caminé por el sendero. El sol me golpeaba la espalda como un abrazo mojado. Sentía como la falda se adhería a mis muslos, y como el viento se colaba por los espacios entre tela y piel. Al llegar al campo, todos se detuvieron. La tijera de podar, el crujido de la vid, las pisadas entre el polvo. Silencio. Hoy no vino el almuerzo, vino la musa del vino, dijo Tomás, riendo con descaro amable. Y con pan y agua, respondí, sonriendo apenas. Me agaché para repartir los vasos. Al hacerlo, la falda se abrió apenas, como si el viento supiera que también quería jugar. Mis piernas estaban descubiertas hasta casi las rodillas. El aire me acariciaba, y ellos miraban. Pero no con hambre. Con algo más lento. Más pesado. Bruno se acercó primero. Su sombra me cubrió por completo. No sé si esto es descanso o un privilegio, dijo sin mirarme, pero con la voz firme. Tomás tomó un racimo pequeño y lo extendió hacia mí. ¿Te atreves? Mordí una uva. El jugo me manchó los labios. Julén me tendió un paño sin decir nada. Lo tomé y limpié la comisura. Vi sus mejillas enrojecer. Iván me ofreció una piedra plana, fresca, que había estado en el pozo. Ponla en la nuca, murmuró. Su dedo rozó apenas mi cuello. Sentí un estremecimiento. Nos sentamos bajo un almez viejo. Ellos me rodeaban sin apretar.
se acercaban sin tocar. Uno me ofrecía pan. Otro me daba agua. Yo, en el centro, como un pequeño altar que no se reza pero se respeta. Mateo, que no dejaba de moverse, me trajo una flor seca. Sin pedir permiso, la colocó en mi cabello. Ahora sí, pareces la reina de las viñas. Reí. Pero por dentro. Porque por fuera, todo era calma. Saúl observaba mis tobillos. No dijo nada. Solo bajó la vista como si leyera un libro. Me sentí desnuda sin estarlo. Pero no fue incómodo. Fue eléctrico. Me incliné hacia atrás, apoyando las manos sobre la manta. La blusa, empapada por el calor, se pegaba a mi piel. El lino se moldeaba a mi torso como una segunda piel. Ellos no hablaban fuerte. Se escuchaban entre sí. El sol nos rodeaba como un fuego que no quemaba. Volví a casa más tarde de lo previsto. Mi falda estaba húmeda por el sudor, mis piernas cubiertas de polvo fino. Mi padre me esperaba en el porche, sentado con el sombrero bajo. ¿Mucho trabajo? El justo, dije. ¿Y ellos? Trabajan bien. Asintió. No preguntó más. Subí las escaleras y cerré la puerta de mi habitación. Me tumbé en la cama. El cuerpo aún vibraba. No por cansancio. Por otra cosa. Toqué el tallo seco que Mateo había puesto en mi pelo. Me acaricié el cuello, allí donde Iván había tocado con la piedra. No había sido una caricia, pero mi piel lo recordaba como si lo fuera. Y entonces supe que algo había comenzado. Desperté antes del amanecer. El cielo aún estaba cubierto de una niebla ligera, como si el campo no quisiera abrir los ojos. Desde mi ventana, los viñedos se extendían como un mar quieto. El aire tenía ese olor húmedo que solo se siente cuando la tierra ha pasado la noche conteniendo algo. Como yo. Bajé en silencio, descalza, con la falda de dormir apenas rozándome los tobillos. En la cocina, la cafetera burbujeaba suavemente. Mi padre, don Hilario, ya estaba sentado junto al ventanal, bebiendo con lentitud. Llevaba la camisa abierta hasta el pecho, y el sombrero descansaba sobre sus rodillas. No hablaba. Solo observaba cómo el vapor del café subía hasta deshacerse en el aire. ¿No dormiste bien? Le pregunté mientras me servía una taza. Dormí lo suficiente. Tú no has bajado tan temprano en semanas. Me desperté antes. Sentí, no sé, que el día pedía algo distinto. Él no respondió, pero levantó una ceja. Me conocía mejor de lo que yo a veces quería admitir. Se frotó la barbilla lentamente y murmuró. Hoy los muchachos estarán en la bodega. Hay que mover barricas, limpiar canaletas. Llévales algo de almuerzo. Pan, queso, lo que haya. Lo haré. Pero baja con cuidado. No entres sola si están muy ocupados. Los hombres, hija, a veces no saben mirar bien. Sentí un pequeño nudo en el pecho. No por miedo, sino por lo que ese comentario llevaba dentro. Asentí despacio, tomé la cesta de mimbre y salí del comedor. Subí a mi cuarto sin decir palabra. Me vestí sin prisa. Elegí un vestido de lino blanco, largo hasta las pantorrillas, de tirantes finos y espalda abierta. Era fresco, ligero, casi como si no llevara nada. Debajo, nada que apretara. Solo mi cuerpo, tal como se sentía cómodo. En el cuello, me até un pañuelo de algodón amarillo pálido, heredado de mi madre. En los pies, de nuevo, nada. Quería sentir el suelo bajo la piel. Tomé la cesta, pan recién hecho, queso manchego, higos maduros y una botella pequeña de vino joven.
La luz aún era tenue cuando crucé el patio de piedra. El cielo se iba aclarando lentamente. El canto de las cigarras dormía todavía. Caminé hacia la bodega subterránea, esa gruta vieja que parecía esconder siglos de murmullos. La puerta estaba entreabierta. Desde dentro salía un olor a roble, vino y humedad. Bajé los escalones de piedra despacio, como si entrara en otro mundo. Las paredes de la bodega eran gruesas, cubiertas de musgo en las esquinas. La luz entraba por una claraboya pequeña en lo alto, filtrada, dorada, como el interior de una lámpara antigua. Allí estaban ellos. Bruno, moviendo barricas con las mangas arremangadas, sudando en silencio. Iván, con una libreta en la mano, haciendo anotaciones sobre el inventario. Mateo, siempre inquieto, afinando una vieja radio portátil que emitía un bolero lejano. Julen, limpiando a fondo con agua, la camisa pegada a su espalda. Saúl y Tomás, organizando los toneles y recogiendo herramientas. No me vieron al principio. El sonido del agua y de la madera golpeando suavemente lo llenaba todo. Pero cuando el canto de la radio se detuvo un instante, uno de ellos levantó la vista. Y entonces todos lo hicieron. No dijeron nada al principio. Solo se quedaron en pausa. No era sorpresa. Era otra cosa. Como si el espacio se reordenara con mi presencia. Traje comida, dije con calma, colocando la cesta sobre una barrica vacía. Tomás sonrió. ¿Y también trajiste esa luz o es de la mañana? Depende de dónde mires, respondí sin perder la sonrisa. Ellos me ayudaron a montar una mesa improvisada con una tabla y 2 barricas. Colocamos pan, queso, fruta. Me ofrecieron una silla, pero preferí sentarme sobre una manta doblada en el suelo de piedra. El frescor subía por mis piernas como una caricia lenta. Mateo se sentó a mi lado. No muy cerca. Pero sí lo suficiente para que nuestras rodillas se tocaran si uno se inclinaba. No lo hicimos. Pero supimos que podríamos. Iván me sirvió vino con una copa de barro. Al dármela, sus dedos rozaron los míos, suaves, sin urgencia. Saúl, desde el otro lado, me observaba como si intentara descifrar un poema. Su mirada no pesaba. Pero era intensa. Comimos con calma. Hablamos de sus pueblos, de las vendimias pasadas, de las lluvias que no llegan. Bruno, con su voz grave, habló de su madre enferma. Julen se animó a contar que había escrito canciones cuando era joven. Y Tomás, como siempre, se reía con la risa de quien no quiere que nadie note su melancolía. Mientras ellos hablaban, yo me aflojé el pañuelo del cuello. El lino del vestido, ahora húmedo por el calor de la bodega, se pegaba a mi espalda. Sentí el roce de la tela como si fuera piel. Me eché hacia atrás un poco. Cerré los ojos. Dejé que la voz de ellos me cubriera como una manta invisible. Entonces, Mateo, con cuidado, recogió un mechón de mi pelo suelto y lo colocó tras mi oreja. No dijo nada. No hizo más. Pero el gesto quedó suspendido como una pluma en el aire. Cuando terminé de comer, me levanté. Ellos también. Me ayudaron a subir la cesta vacía. Nadie pidió nada. Nadie cruzó una línea. Pero sus gestos hablaban. Como si me dijeran, sabemos que estás aquí, y estamos aprendiendo a verte. Al salir de la bodega, el sol ya brillaba con fuerza. El aire era otro. Yo también. Mi padre estaba en el porche, tallando madera con una navaja. ¿Comieron bien? Sí, respondí. Muy bien. ¿Y tú? También. Me miró un momento. Y aunque no preguntó más, sentí que dentro de él se abría una especie de duda o de respeto. O ambas. Entré a la casa.
Subí a mi habitación. Cerré la puerta. Me miré en el espejo. El vestido pegado a mi piel aún guardaba el olor del vino. Mis mejillas, encendidas. En el cabello, aún sentía el lugar donde Mateo lo había tocado. Un gesto tan simple. Pero tan claro. Ese día no pasó nada que el mundo pudiera ver. Pero dentro de mí, el mundo ya era otro. El calor había llegado para quedarse. Las cigarras no callaban ni a la sombra, y el aire del mediodía pesaba como una manta de lana húmeda. Todo se movía más lento, los caballos en el corral, el agua del pozo, incluso mi respiración. Mi padre, don Hilario, me observó desde el porche con los ojos entrecerrados. Tenía la camisa desabrochada y el sombrero cubriéndole la frente. No vayas sola a la zona de los aperos, me dijo mientras tallaba un trozo de olivo. Los chicos estarán descansando. Tú no tienes nada que hacer allí. Voy solo a dejar una cesta de fruta, mentí dulcemente, sin mirarlo a los ojos. Él se detuvo un segundo. Isabel, hay cosas que los hombres no saben decir con palabras. Tú eres lista. Pero, cuídate. Asentí, con un nudo en la garganta. No era por culpa. Era por esa sensación incómoda de saberse observada desde el cariño, pero también desde el miedo. Subí a mi cuarto. El sol entraba a ráfagas por las contraventanas. Abrí el armario, y como si mis dedos supieran lo que buscaban, elegí una falda de lino natural con botones al frente, larga pero liviana, que podía abrirse si el viento lo quería. Me puse una camisa suelta blanca, anudada justo por encima del ombligo. Nada debajo. No por juego, sino por necesidad. El calor exigía piel libre. Me trencé el cabello de lado y me até una cinta de tela roja a la muñeca. En los pies, de nuevo, nada. Caminar descalza por el patio de piedra era como recordar quién era. Llevé una cesta con higos, uvas, 2 melocotones y una jarra con agua de limón. No era necesaria. Nadie me la pidió. Pero yo sentía que el cuerpo me empujaba a ir. Como si supiera que algo estaba por nacer. El patio trasero, donde los jornaleros descansaban al mediodía, tenía un techado de ramas secas y una hamaca antigua colgada entre 2 olmos. La zona de los aperos olía a cuero, hierba cortada y sudor seco. A mí me parecía un santuario invisible. Cuando llegué, Bruno dormía sobre una manta, con el brazo cubriéndose los ojos. Mateo y Tomás jugaban a las cartas bajo la sombra, sin hablar. Iván leía una libreta, apoyado contra la pared. Julen silbaba bajito, tallando una figura de madera. Saúl, descalzo, sacudía con una rama la tierra seca de sus pies. Nadie pareció sorprendido al verme. Solo Tomás levantó una ceja, divertido. ¿Vienes a bendecir la siesta? Vengo a repartir fruta, respondí con una sonrisa que no controlé. Dejé la cesta en una mesa de piedra. La tela de mi falda bailaba con la mínima brisa. Me incliné para acomodar los higos, y sentí sus miradas. No eran agresivas. Eran lentas. Cálidas. Atentas. Julen fue el primero en acercarse. Tomó un melocotón, lo partió con las manos y me ofreció la mitad. Para que el sol no te coma, dijo. Lo mordí. El jugo me cayó por el mentón. Él me tendió un paño, pero Mateo se adelantó. Lo limpió con cuidado. Como si lo hiciera por primera vez. Bruno abrió un ojo desde su manta. ¿No hace demasiado calor para estar tan vestida? Y demasiado para estar tan desvestida, respondí, bajando los ojos hacia su torso desnudo. Las risas fueron suaves, breves. Nadie dijo más. Me senté sobre la manta que alguien había desplegado junto a un banco. La sombra era generosa. El aire olía a salvia y sudor limpio.
Los sonidos eran perezosos, como si el mundo también quisiera dormitar un rato. Saúl me acercó una jarra con agua fresca. Tienes las mejillas rojas. El sol es traicionero. No es el sol, respondí sin pensar. Él no preguntó más. Pero se sentó a mi lado. No muy cerca. Lo suficiente para oler su piel. Iván, que casi no hablaba, se incorporó desde la pared y me extendió una hoja de papel. Escribí algo. No sé por qué, pero pensé en ti. Leí en silencio. Era un pequeño verso. Simple, como los campos. Pero tenía algo, el tono de quien escucha más de lo que dice. Cuando levanté la vista, sus ojos ya no me miraban. Se había sentado de nuevo, con la cabeza gacha. Pasé la tarde allí. Nadie me pidió que me quedara. Nadie me pidió que me fuera. Comimos fruta, bebimos agua, compartimos el silencio. Mateo empezó a desenredar mi trenza, con dedos torpes pero suaves. Tomás, con un palito, dibujaba líneas sobre el polvo. Julen me trajo una flor marchita, la puso en mi rodilla. Todos los gestos eran pequeños. Pero intensos. A veces no hace falta tocar para que el cuerpo reaccione. A veces basta con estar. Cuando el sol empezó a bajar, me levanté. Mi padre se preguntará dónde estoy. Tu padre siempre sabe, dijo Bruno, sin abrir los ojos. No respondí. Me fui en silencio, con la cesta vacía y el corazón tibio. En el umbral de la casa, mi padre estaba de pie. No me esperaba. Pero ahí estaba. ¿Fuiste a dejar fruta? Preguntó, sin mirarme. Sí. ¿Y dejaste algo más? No lo sé. Quizás solo un poco de mí. Él la sintió. No dijo más. Solo entró en la cocina y me dejó la puerta abierta. Esa noche dormí con la ventana abierta. La brisa entraba despacio, como si no quisiera interrumpirme. Aún sentía el jugo del melocotón en los labios, el dibujo de Tomás en la tierra, la mirada de Iván escondida en ese papel. No pasó nada. Y sin embargo, pasó todo. Ese día amaneció sin viento. Ni una hoja se movía en los almendros. Ni una nube cruzaba el cielo. El aire estaba inmóvil, como si el mundo hubiera contenido la respiración. En el campo, el polvo no se levantaba. Y en mi pecho, tampoco. Desayuné sola. Mi padre, don Hilario, no estaba en la cocina. Su sombrero aún colgaba del perchero, pero la radio estaba apagada. Me serví café, lo bebí en silencio. Los zumbidos de las moscas eran lo único que llenaba el aire. Sobre la mesa, encontré una nota escrita con su letra áspera. Voy a la parcela norte. Revisaré los muros. No bajes al pajar. Hoy, estarán allí todo el día. H. Leí la frase 2 veces. No bajes al pajar. Él sabía. No sabía qué, pero algo. Y me lo decía como siempre lo hacía, sin imposiciones, pero con una línea clara. Me quedé un rato sentada, mirando la nota, sintiendo que sus palabras se quedaban flotando en la cocina como ese café que nunca se termina del todo. Luego subí al cuarto. Cerré la puerta. Me acerqué al espejo. Ese día quería sentirme sin capas. No por provocación, no por rebeldía. Por necesidad. Me puse una túnica de algodón crudo, larga hasta las rodillas, sin mangas, con escote cerrado pero tela fina, tan liviana que el sol parecía poder atravesarla. Debajo, mi cuerpo. Limpio. Simple. Real. Me recogí el cabello en un moño suelto, dejando caer algunos mechones sobre el rostro.
Me puse unas sandalias viejas que apenas sostenían los pies. En la muñeca, até una cinta de lino azul que encontré en el cajón de mi madre. Solo eso. Salí de casa sin hacer ruido. El pajar, viejo y de madera oscura, estaba abierto. Desde fuera, se escuchaban las voces, roncas, distantes, como si hablaran dentro de un sueño. El calor que salía del interior era denso, con olor a heno, piel y madera caliente. Me detuve en el umbral. Y ellos me vieron. Bruno, sentado sobre un saco de grano, se enderezó apenas. Tomás, que afilaba una herramienta, levantó la mirada con una sonrisa lenta. Iván, desde un rincón, dejó de escribir. Julen, sin camisa, se pasó la mano por la nuca al verme. Mateo, que barría el polvo, dejó caer la escoba. Saúl, con los brazos cruzados, inclinó la cabeza como quien reconoce algo inevitable. No dije nada. Tampoco ellos. Entré despacio. Sentía la tela suave de la túnica rozar mi piel con cada paso. El silencio se volvió espeso. El polvo en el aire parecía bailar entre nosotros. Me senté sobre una manta que alguien había extendido en el centro. El pajar se había convertido, sin que nadie lo dijera, en un pequeño templo. Mateo me trajo una flor seca y la puso en mi rodilla. Tomás me alcanzó una taza con agua de hinojo. Julen, sin hablar, me ofreció una manzana, pelada con cuidado. Los demás se sentaron alrededor. No había música, ni bromas. Solo calor y respiraciones lentas. Hoy no corre el viento, dijo Iván, como si hablara del alma. Hoy todo se queda donde cae, respondió Bruno. Me incliné hacia atrás, con las piernas cruzadas, y apoyé las manos en el suelo. El lino de mi túnica se pegaba al cuerpo. Mis piernas brillaban por el calor. Mis labios estaban secos, pero no los humedecí. Quería que todo lo sintieran ellos, no yo. Saúl se acercó con una rama de higuera. La usó para abanicarme, sin tocarme. Sus movimientos eran lentos, casi hipnóticos. Me estremecí. Julen, desde detrás, deshizo el moño de mi pelo. Lo dejó caer. Pasó sus dedos entre los mechones, como quien lee. Como quien reza. Iván sacó de su libreta un papel doblado. Me lo puso en la mano. No lo leí. Lo guardé entre el pecho y la túnica, sin hablar. Él bajó la mirada, satisfecho. Mateo, que estaba sentado a mis pies, tomó una de mis sandalias y la retiró con suavidad. Después la otra. Me miró como preguntando permiso, sin palabras. Y yo asentí. Entonces pasó un trapo húmedo por la planta de mis pies. No era un gesto sensual. Era un cuidado. Una devoción. Tomás, con un dedo manchado de tierra, dibujó una espiral sobre la tela que cubría mi muslo. No tocó la piel. Solo la tela. Pero el calor subió hasta mi cuello. Me quedé así. En el centro. Abanico. Pies descalzos. Cabello suelto. Manos abiertas. Bruno, al final, fue quien habló. No queremos nada que tú no nos des. Y yo respondí. Hoy no doy nada. Hoy solo estoy. Y eso bastó. Nos quedamos allí hasta que el sol se movió y la sombra cambió de lugar. Nadie se acercó más. Nadie pidió. Nadie cruzó. Cuando me levanté, ellos también lo hicieron. Me puse las sandalias. Apreté la cinta azul en la muñeca. Y salí. En el camino de regreso, el cielo empezó a nublarse. Una nube espesa se formaba sobre el horizonte. Quizás llovería. En casa, mi padre estaba en la galería, sentado, con un cuaderno viejo en la mano.
Me miró cuando crucé el patio. ¿Fuiste al pajar? Preguntó sin levantar la voz. Sí, dije. ¿Encontraste lo que buscabas? No lo sé todavía. Se quedó callado. Luego cerró el cuaderno. Ten cuidado, Isabel. Hay días en los que el viento no sopla, pero las cosas igual arden. Entré a la casa sin responder. Subí al cuarto. Abrí el papel que me había dado Iván. No era un poema. Era solo una frase. El silencio también dice tu nombre. Me tumbé en la cama. Cerré los ojos. Y entendí que había entrado en algo de lo que ya no se puede salir igual. El amanecer fue distinto. No por el color del cielo, ni por el canto de los mirlos, sino por algo más sutil, el aire. Tenía esa densidad que solo aparece antes de que algo se quiebre. El mundo seguía en su sitio, sí, pero yo ya no. Bajé descalza a la cocina. Las baldosas estaban frías. La radio estaba apagada. El café no había sido preparado. Y mi padre, don Hilario, no estaba en su silla. Sobre la mesa, una hoja de papel doblada. Hoy cargan la camioneta. Salen al alba del siguiente día. No preguntes, solo escucha. H. La letra era firme. Sin titubeos. Como él. Me quedé un rato sentada, con la hoja en las manos. Pensando. Sintiendo. Escuchando lo que no decía. Don Hilario sabía. No los detalles, pero sí el corazón del asunto. Y aún así, me dejaba decidir. Asterisco asterisco. Subí al cuarto. Abrí el armario y lo dejé abierto, como si lo que eligiera no fuera ropa, sino una forma de cerrar un ciclo. Elegí una camisa de lino crudo, larga, suelta, que caía como una caricia sobre los hombros. No marcaba nada. Pero sugería todo. Abajo, una falda de algodón gris oscuro, ligera, con vuelo. Era lo más parecido a ser brisa. Recogí mi cabello en una trenza baja, atada con una cinta color uva. Sobre el cuello, me puse un colgante simple de hilo rojo, uno que había sido de mi madre. En las muñecas, 2 pañuelos pequeños, uno azul, otro blanco. Cada uno era un recuerdo de un momento compartido con ellos. No lo dije en voz alta, pero lo sabía. En los pies, nada. Quería sentir la tierra directamente. Era el último día. Y mi cuerpo debía recordar. Asterisco asterisco. Caminé hasta el granero, donde los hombres pasaban las últimas horas de esa temporada. El sol aún no salía del todo, pero ya había claridad. Al acercarme, vi humo. Habían encendido una pequeña fogata entre sacos de arpillera y cajas vacías. El humo subía lento, recto, como si no hubiera viento para empujarlo. Y el olor, era fuego, sí. Pero también despedida. Estaban allí, cada uno en su rincón. Asterisco Bruno, sentado con los codos sobre las rodillas, mirando al suelo. Asterisco Tomás, de pie, escribiendo en una libreta sucia, con los labios apretados. Asterisco Iván, apoyado contra el marco de la puerta, los brazos cruzados. Asterisco Julén, tallando con una navaja un trozo de madera sin forma. Asterisco Mateo, acostado sobre una manta, con los ojos entrecerrados. Asterisco Saúl, cerca del fuego, dándole vueltas a una taza de barro. Cuando crucé el umbral, nadie se sorprendió. Nadie preguntó por qué estaba allí. Era como si me hubieran estado esperando. Me acerqué al fuego sin decir palabra. Me senté sobre una manta limpia que alguien había extendido. El calor del suelo subía lentamente a través de la tela. Cerré los ojos por un momento.
Solo escuchaba el crujido de las brasas y el murmullo del viento entre las grietas del granero. Al abrirlos, vi que todos me miraban. No con deseo, ni con tristeza. Con algo mucho más extraño, con calma. Como si me vieran no con los ojos, sino con todo el cuerpo. Asterisco asterisco. Iván se acercó primero. Me tendió un papel doblado. No lo abras ahora. Llévalo contigo. Léelo cuando no sepas si esto fue real. Lo tomé. Lo guardé bajo la camisa, junto al pecho. Allí donde las palabras duermen más tiempo. Mateo, sin levantarse, levantó una piedra lisa. Me la ofreció con la palma abierta. Estuvo en mi bolsillo todo el verano. Para ti. Tiene la forma de algo que se queda. La toqué. Estaba tibia. La guardé sin mirarla demasiado. No era la piedra. Era el gesto. Julen me entregó su pequeña talla de madera, no era nada definido, pero tenía curvas suaves. Es un objeto sin forma. Como este día. Como tú en mis pensamientos. Asterisco asterisco. Después vino Saúl. Se sentó a mi lado. Me ofreció la taza de barro con algo de agua fresca. Por si alguna vez tu voz se seca. Bebí un sorbo. Dejé que el sabor de la tierra y el agua se quedaran en mi lengua. Luego le devolví la taza. No nuestras miradas. Tomás sacó de su libreta una hoja rasgada. No escribió nada. Solo dibujó una línea recta en el centro. Esto es lo que no dijimos, murmuró. Asterisco asterisco. Pasaron unos minutos sin palabras. Solo el fuego. Solo el humo. Solo nuestras respiraciones. Entonces, Bruno se puso de pie. Caminó hasta el centro. Alzó la voz, suave, pero con peso. No te tocamos. No te pedimos. Pero te llevamos con nosotros. Y dejamos algo aquí, contigo. Hizo una pausa. Todos se pusieron de pie. Me rodearon. Pero nadie se acercó más. No hubo abrazo. No hubo caricia. No hubo beso. Solo un círculo de cuerpos en silencio. Hombres firmes, quietos, con los ojos bajos y el pecho abierto. Me miraban como quien se despide de algo sagrado. Asterisco asterisco. Me levanté. Di un paso hacia el centro del círculo. No tengo palabras para darles. Iván murmuró. No las digas. Ya las entendimos. Asterisco asterisco. Cuando el humo comenzó a bajar y el fuego se apagó, me fui. Caminé hacia la salida del granero sin volver la vista atrás. Pero sabía que seguían allí. Que me mirarían hasta que desapareciera entre la luz. En casa, mi padre estaba en la entrada, limpiando sus botas con un trapo viejo. Me vio llegar. No me preguntó nada. Solo dijo. Volviste distinta. No sé si distinta. Pero llena. Él la sintió. Lo importante es que no te vacíen. Asterisco asterisco. Esa noche, el cielo estaba en calma. Dormí con la ventana abierta. Sobre mi pecho, el papel de Iván. En la mesa de noche, la piedra de Mateo. En el cajón, la figura de Julen. Amanecí con la casa en silencio. Bajé las escaleras. En la mesa, encontré una nota. Letra apurada. De Tomás. Volveremos cuando el humo vuelva a subir recto. Hasta entonces, guarda el centro. Cuida el lugar donde pusiste el fuego. Sonreí. No lloré.
Salí al patio. El viento volvió. Y supe que era el primer día, no el último.